Sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magasín, vikulegan sjónvarpsþátt okkar hjá Víkurfréttum. Í þætti vikunar förum við meðal annars út í Hafnir og hittum þar fyrir kvennahljómsveitina Kolrössu krókriðandi. Hún fagnar 25 ára tónlistarafmæli þessar mundir og hefur endur útgefið drápu bæði á vínil og geisladiski. Við vorum einnig viðstödd þegar einstakt myntsafn var gefið til Myllubakkaskóla í Keflavík og þar gerðist séra Erla Guðmundsdóttir, sóknarprestur við Keflavíkurkirkju, gestafréttamaður þáttarins. Í þættinu förum við einnig í Voga og kynnum okkur ævintýrið Norðurljósin. Þá bregðu fyrir nýju flugskýli Icelandair, en við byrjum á myntsafni Guðjóns Eyjólfssonar sem nú komið í eigu Myllubakkaskóla í Keflavík. Einn af sonum Keflavíkur, Guðjón Eyjólfsson, kendur við húsið Stuðlaberg, kom færandi hendi síðustu helgi þegar hann gaf Myllubakkaskóla yfirgripsmikið myntsafn. Gjöfin var afhent í Keflavíkurkirkju sem Guðjón sagði kirkjunans afa síns, Guðjóns Þórarins Eyjólfssonar, en hann var í mörg ár bæði hringjari og kyndari í kirkjunni. Fjölmenni var viðstatt afhendinguna í kirkjunni, fjölskylda, ættingjar og vinir. Frú Vigdís Finnbogadóttir, fyrrverandi forseti Íslands, var meðal annars viðstödd, en hún náin vinkona Guðjóns. Safnið í sérstökum möppum og peningunum raðað eins og þjóðfánum var raðað í símaskrána á sínum tíma. Einnig fylgja safninu 7 spjöld með mynt, en í heild sinni eru þetta 1748 peningar í safninu. Safninu fylgir einnig sérsmíðað sýningarborð með geymslu fyrir möppurnar. Það hannaði barnabarn Guðjóns, Hildur Steinþórsdóttir. Sýningaborðið rammgert úr stáli, en einnig hægt að skoða ofan í það og þar má meðal annars sjá peninga frá því fyrir Krist, alþingispeninga, brauðpeninga og danskan gullpening. Fróðir menn segja safnið milljóna virði. Guðjón, ég kom nýtt hlutverk. Já, ég yfirleitt með biblíu eða sálmabók hérna þegar ég starfandi hérna. Nú ég með mikrofón. Og ég ætla að nota hann og mér langar að spyrja þig, hvert var upphafið að þessu stóra myntsafni sem vorst að færa Myllubakkaskóla og gefa hér í dag? Það má segja að upphafið að ég gerði skáti og þá þurfti maður að, svona, ef maður langaði að hafa merki á búninginn, þá þurfti maður að taka sérpróf í þess og hinu, meðal annars að geta elda pulsur, svona cirka, og safna frímerkjum og safna mynt og segja eitthvað frá þessu. En í grunninn þá átti ég þennan pening sem ég fekk í skiptum, illu heilli. Reyndar ég búinn að fá enska peningar sem eldri, síðan á 1760 eitthvað, 4. Og þetta var svona það, en svo var þetta mikið hlé á milli. Maður var með fjölskyldu og börn og svo framvegis. En svo fyrir nokkrum árum þá og þetta, að ég var svona safnari, ég meina verið ekkert að henda neinu og passa þetta saman og ég er búinn að ferðast við það, að þá tók ég mig til fyrir svona 5 árum síðan. Sortið þetta upp, náði gamla símaskrár og merkti þetta saman, talaði svo við fyrrverandi nemanda minn sem seldi svona frímerki og mynt og fekk bækur hjá honum sem hérna, þessar 12 bækur. En hvar fannstu fyrstu myntina? Ég fann fyrsta peningi rétt fyrir vestan Edinborgarbryggjuna. Og þá næsta spurning, af hverju var hann þar? Og þá kemur Edinborgarbryggjan Kjartan. Hún hefur örugglega verið uppskipunarbryggja, það var engin önnur bryggja til. Skipin lá út á. Litli bátar að flytja vöruna í land og einhver útlendingurinn sem var borð í skipinu var að vinna við þetta og hann með gat á buxnavassanum og misspening. Þetta mín skoðun. En Edinborgarbryggjan, hún farin, eða hún hulin, en já, það synd. En myntsafnið óks en árin sem þau spanna í aldri þessar... Vinnuna? Nei, ég að hugsa elstu myndirnar. Já, það eru frá því egypskir peningar frá því fyrir Krist og það í heftinu sagt hver var Guðinn þá 180 til 145 fyrir Krist
og það stendur á Google, Seðlabankinn fann þetta út fyrir mig, ég nota hann sko, og hann fann þetta út, að þetta sé svona, og þessi, ernir, fuglarnir, aftan á, þetta frá þeim tíma. Þannig eru ekki grískir heldur, egypskir, og það eldra líka heldur grískir. Já. En kom einhver tímabúndur að fórst að hætta að safna? Nei, ég var ekki nógu dugleg við þetta. Það kom auðvitað mikið hlé. Já. En ég hendi engu. Hendur engu. En hvað kom til þess að þetta merkasafn fari í þinn gamla barnaskóla? Já, mér leist ekki þetta á, hvað heitir þetta, Minjasafn Keflavíkur? Nei, hvað heitir safnið í Keflavík? Byggðasafnið. Mér leist ekki þetta á það. Þetta myndi að lendi í trékassa og tínast. Það er mín skoðun. Og þá var mér að hugsa, hvað á ég þá að gera? Og þá kemur Myllubakkaskólinn í myndina. En þá var bróðir mér fallinn frá, en okkur leist ekkert á Minjasafnið, eða byggðasafnið, og svona endaði þetta. En svo fekk ég auðvitað góða móttöku hjá skólastjórninni frú Bryndísi. Hvernig kom þið til með að nýta þessa gjöf? Með því að afla sér þekkingar þá ná að þroskast betur, og þetta er mjög merkilegt safn hjá Guðjóni sem hann gaf okkur, og við getum nýtt þetta í landafræðikennslu, í samfélagsfræðikennslu. Það er mynt sem er frá ríkjum sem er ekki lengur til, eins og Júgóslavíu, og það er mikilvægt að við höldum þess á lofti að kynna börnunum þessi lönd til dæmis sem er ekki lengur til og akkur eru ekki til. Og síðan getum við notað þetta í stærðfræði. Og Guðjón lét okkur nú fá nokkra peninga líka sem börnum með handfjalla, og þá getur þau leita sér upplýsinga og skoða þetta. En ég held að þetta eftir að nýtast vel, og þetta er náttúrulega svo merkilegt safn. Þarna eru peningar síðan fyrir Krist, og samfélagsfræðikennarinn okkar, hann Sveinn, hann var nú viðstaddur þessa athöfn og ætlar að nýta þetta með krökkunum. Og síðan geta yngri börn líka komið og nýtt sér þetta, og kennararnir þurfa að kynna sér þetta náttúrulega aðeins áður en þeir fara meira með þetta. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem er fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Óperusöngkonan Alexandra Tchernisjóva hefur samið óperuballett sem ber heitið Ævintýrið norðurljósin. Þetta er önnur óperan sem Alexandra semur, en óperuballettin verður sýndur í Norðurljósasal Hörpu þann 2. desember næstkomandi. Á sviðinu verða 80 manns ásamt Alexandru, þar á meðal skólakór Stóruvogaskóla. Við litum inn á æfingu hjá kórnum og fengum Alexandru til að segja okkur frá verkinu og æfingum sem standa nú yfir. Alexandra, segðu mér aðeins frá æfingunni sem við vorum að hlusta á. Já, þetta sem sagt var æfing hjá skólakór, nýstofnu skólakór, og sem alla taka þátt í sýningu sem verður á sem sagt óperuballett fyrir börn og fullorðna sem heitir Ævintýrið norðurljósin. Og hún verður sem sagt sýnd 2. desember í Norðurljósasalunum. Í Norðurljósasal Hörpu, það er mjög viðeigandi. En hvar fékkstu hugmyndina af þessari óperu? Sko, það ég myndi segja norðurljósin og þennan fegurð á norðurljósum. Maðurinn minn ljósmyndari og hann hefur sem sagt oft farið út til að sem sagt mynda norðurljós, og hann var með sýningu fyrir sem sagt 10 árum með norðurljósasýningu í Skagafirði, og þá hann var bara 2 mánuði að bara taka myndir og ég var, Jesús minn, hvað hann að gera að taka norðurljós. Svo ég fór svolítið, mér finnst það svo fallið þessi norðurljós, og ég fór svolítið aðeins að fræðast hvað þessi norðurljós, af hverju hann kemur, og þarna svona fyrir 10 árum sem sagt út af raunin svona manninu minn, og það svona þessi norðurljósin, hans aðdáin, ég myndi segja það. Ég var eitthvað að segja, jæja, hver þessi norðurljós? og svo
og svo bara sjáum að það ekki, norðurljósin ekki til, allavega ég hef ekki séð nema á Íslandi. Og svo fór ég að leita af sögum norðurljósin af því sem ég langaði að semja lag á kvikmynd sem Jón, maðurinn minn, gerði, Töfrar himinsins. Og ég fór að leita af sögum og fann rosalega lítil á Íslandi. Og svo bara fór hugurinn og þú veist, mamma minn, hún líka hefur komið til Íslands, ég hef búið hérna cirka 15 ár og hún hefur komið og alltaf við vorum spjallin, sjáðu, við vorum alltaf að labba út þegar norðurljósin að dansa og hún líka hellaði svo rosalega mikið, svo þetta var eitthvað svona fjölskyldu aðdáun til norðurljósina og hún svolítið mikið svona sögukona líka, búið til alls konar sögur fyrir börn. En hún samt, hún prófessorinn og fræðimaðurinn, en þessi þegar við fórum að tala saman, ég sagði, mamma, þetta svo flott þessi norðurljós og mig langar, kannski getum við eitthvað búið til, þú veist, af því sem það svo skrítið, það ekki svona til og við erum bara að leita, mig langar að semja óperu svona ástarsögu og þú veist, þessa sögu náttúrulega hérna á Íslandi trollar og álfar og alls konar skuggar og draugasögur og bara nefna álfadrottningu og svo það kveikti í báðum, mammu mína og mig og við fórum svolítið, við hefum aldrei unnið saman, svo þetta fór svolítið, á stað fyrir svona 2,5–3 ár, eitthvað svoleiðis. Og þá á einum degi, þá mamma sendiði mér, þú veist, söguna. Og ég vá. Og svo fórum við hún var að spyrja auðvitað mikið og var að fræðast hverja álfadrottning, svona meira íslenska sögur. Svo það byggt í raunin svolítið á sögum sem voru til áður. Svo þessi ævintýri norðurljósin. Og þetta ástarsaga drollastelpu og álfadreng sem voru ástfangin. En segðu mér, þetta önnur óperan sem þú semur, svona fyrir óreyndan leikmann, ekkert mál að semja óperu eða? Ég hefur verið til tónlistin frá 5 ár og ég ekki að auglýsa þetta en ég með 3 mastergráður í tónlistinni. En ég hef verið í óperunni frá því 16 ár. Svo mér finnst ég er nú 38, man aldrei minn. En svo ég búin að vera svo lengi í óperunni og þessi heimurinn, hann svo hellandi, það mikið, það leikur, það tónlist, það búningar, það sviðmynd, það eins og allir sviðlistir að koma saman í einum. Það söngur auðvitað, þú veist, og svo ég samdi þessu óperuballett, það ballett, af því sem mér fannst á sínum tíma þegar ég var einsöngvari við óperuhúsi í Kíev og þá var ég að taka þátt í svona óperum fyrir börn. Og þá þegar var óperuballett einmitt með dansurum svona flottum, þá var það skemmtilegast fyrir börn. Savana iya tuna ye. Það bæði hægt. Maður segir sótt. Einmitt, sótt. Þú pikkar, við pökkum, sent eða sótt. Netto.is. Komið sæl eftir. Kvennahljómsveitin Kolrassa Krókriðandi fagnar 25 ára tónlistarafmæli þessar mundir. Sólborg Guðbrandsdóttir tók hús á Kolrössum á heimili Elísu í Höfnunum. Af hverju ákváðu þið stelpur að endurútgefa fyrstu plötuna ykkar? 25 ára afmæli plötunar og hún var ófáanleg líka. Hún kom bara út á geisladisk.
þetta var svona hugmyndum, ef við að gera eitthvað afmælinu okkar, þú veist, upp til 25 ára afmælinu okkar sem hljómsveit líka. Og þessi plati er búin að vera ófáanleg 20 og eitthvað ár. Þannig að við sem kannski verið gaman að endurútgefa hana og svona skoða hana upp á nýtt. Sjá hvað það sé hvað var í þetta. Hvernig hefur verið að rifja upp tónlistina aftur? Núna, hvað, 25 ára síðar? Hafið ekki verið að spila hana í öll þessi ár? Mjög lítið. Já, mjög lítið. Við erum svona eiginlega eins og svona draugahljómsveit. Við höfum verið að poppa upp svona hingað og þangað. Spilum hérna á 60 ára afmæli Myllubakksskóla með öllum hinum keflvísku risaeðlunum. og þarna... Rockstjörnunum. og þarna, já, líka nýjum. og þarna... en svo erum við búin að spila tvisvar á Eisnafli. Sem betur kvennaafmælið og svona... 100 ára kosningarafmæli kvenna. Já, hljómsveitin laðist í dvala 2001 eftir mjög gott rönn. Og já, og svo ákveðum við núna að koma saman hérna upprunalega bandið og fengum þess að frábæra hugmynd að spila alla plötuna og gefa hann alla út aftur. Hvernig hefur það gengið? Það har bara gengið mjög vel. Þetta er náttúrulega æðisleg plata og rifja hann upp er bara mjög gaman. Svona mikil bara eitthvað frum orka á henni. Þannig að það hefur verið mjög skemmtilegt að rifja það upp og bara finna í rauninni hvað hún er kraftmikil og frumleg í alvöru. Ég er bara rosalega ánægð með þessa plötu. Þetta er svolítið svona eins og að fara inn í dagbók úlings. Þetta er náttúrulega, við semjum þetta 14, 15, 16 ára tökum hann upp og þetta er rosalega, þetta er svona eins og að kafa aftur inn í þennan heim. Þetta er rosalega svona einlægt á sinn hátt. Það er mjög gaman að fara aftur í það. Hvernig varð hljómsveitin til á sínum tíma? Við þekktum stráka sem voru í hljómsveit. Og við vorum... Ákveður vorum við að leyfa sig. Og við vorum búin að vera að svona daðra við þessa hugmynd rosalega lengi. Og þarna... Ekki við þá, sko. Nei. Segur hún. Viljum við slaka á. Og þarna var bara hljómsveit í næsta húsi við Birgittu sem að þarna já, það var einhvern veginn gaf okkur svona, þú veist, svona, já, það var hugmynd að við bara getum gert þetta og við förum bara í þetta, sko, já. Fengum við að taka fyrstu æfingun okkar í æfingarhúsnæðinu sem var beint á móti það sem mamma og pabbi, mamma býr núna. Við vissum það ekki þá en okkur var sagt það eftir á og þeir voru allir einhvers veginn inn í húsnæðinu og að fela sig og voru að hlusta á okkur, taka fyrstu æfinguna og þeir voru alveg látiskast alltaf síðan. Já, það tók hann upp. Þetta var svona, ég veit ekki, við vorum svona kannski ekki típisku úlíkar í Keflavík. Við vorum ekki í íþróttum, við vorum svolítið svona út á skjön og þetta hentaði mjög vel og við vorum mjög athyglisjúkar líka. Við vorum í leikfélaginu, alltaf með atriða á ásatíðum og voru allir bara guðmur og söngvakeppnunum og eitthvað að stofna hljómsveit og þú veist, vera með svolítið læti. Og hvernig var þetta svo hjá hljómsveitinni í kjölfarið að vinni músíktilraunir? Það fór bara allt á fullt í rauninni. Við vorum bara í skólanum í rauninni og þú veist, nýbyrjaðar í FS og fengum tíma í stúdíó í Verlaun, Stúdíó Sýrland og við þurftum að nýta okkur það á einhverjum tíma og það var ekki mikill skilningur í skólanum fyrir því að við vorum að taka upp á nóttinni og eitthvað svona. Og svo vorum við líka bara að spila alveg rosalega mikið. Spiluðum við rosa mikið. Það var eiginlega sko, eftir þetta voru 2 ár sem út af því ég man, að við leitum tilbaka og þá var ekki ein helgi sem við höfum ekki spilað. Alveg næstu því 2 ár. Já. En við fórum bara frá því að vera svona bílskúrsband sem við bara eitthvað að spila eitthvað hér og þar, þú veist, 3 mánaða fresti eitthvað, fá að vera með í að spila bara mörgur sinnum í viku og þú veist, verða einhvern veginn bara þjóðþekktar þarna á einni nótt. Þessu betur við að Elsa kom í bílpróf því annars hefði þurft að húka okkur fara á öll kíkinn. Við keyrðum á skótana mínum Angantýr, skóti 1978 módel. Þetta var einn frægur Keflvíkingur sem var alltaf að taka mig upp þegar ég var að húka mig fara því að hann var oft búinn að spila á svipuðum tíma sem var hún í jóla því að hann var að spila þá með GCD og ég var alltaf að húka mig fara og hann stoppaði alltaf og tók mig upp í. Hann keyrði mig heim. Hann er legend. Já, bassaleikarinnir. Hvernig var fyrir 4 svona ungar stelpur að slá í gegn á svona stuttum tíma á Íslandi? Þetta var náttúrulega sko eins og við töluðum við vorum náttúrulega kvennaband, það var svolítið langt síðan að koma í kvennaband og þetta var þótti rosalega merkilegt bæði hverju marki og þannig að við vorum mjög þekktar en við vorum náttúrulega að spila kannski svolítið svona krefjandi tónlist þannig að við verðum aldrei allavega þarna sko neitt svona vinsælar sko. Ekki svona bylgjuvænar. Já, ég meina þegar við fórum í viðtal á bylgjunni að þá var það svona sko, það var tekið viðtal við okkur rosalega fljótt og svo var það að spila sko svona ein
mínúta af laginu. Af því að það var eiginlega raun og verið bannað á Bylgjunni held ég á þeim tíma að spila eitthvað með sem var eitthvað föss eða ódræð eða eitthvað þannig. Þannig að við vorum eiginlega bara ekki í boði þar til dæmis. Plöturnar okkur voru brendar einhvers staðar, var það ekki? Jú, það er Vestmanni. Við getum verið stoltar af því. Það var mjög gaman. Betelbrennan svo kallað. Betelbrennan, já. Þá var Kolrössuplatan brend þannig. Þetta var náttúrulega svolítið svona mikið á svona einhverju svona, já, myrkum hugsunum handa eða eitthvað, ég veit ekki. Svona hítið drápa og það er svona svolítið verið að fara í gömlu þjóðsögunar og svona, en óhefðbundnar stúlkur, það er ekki bara nóg. Það virtist já, það var bara nóg. Þetta var hann var hérna einn maður sem var hérna norðið það, en sem var hérna með einhvern söfnuð í Vestmanni sem kallaði okkur norðnir. Hversu langt var þetta tímabil sem að hljómsveitin var í gangi? Hljómsveitin sjálf, hún var alveg 2001, já, 10 ár. Þannig að við erum í ýmsum breytingum, en við gáum út alveg 5 plötur, 3 sem Kolröss og 2 sem Bellatrix og endum út í heimi að spila og gera alls konar. Þannig að þetta er mjög skemmtilegt svona ævintýri, frá bílskúr í Keflavík yfir í eitthvað svona heimsævintýri sem við okkur hafði aldrei dreymt sko. Jú, við dreymum, þetta var ætlunin. Já, fyrir það. Ég reyndi að hófæra það. Við hafum aldrei dreymt þetta. Þú segir kannski stelpur fengu kannski ekki mikið af tækifærum, en voru kannski ekki áberandi í tónlist á þessum tíma. Finnst þú ykkur hafa breyst í dag? Þetta er að breytast og attitúti er að breytast svolítið, en hægt. En það eru hlutir að gerast eins og kítón og svona stelpurrokka og þetta eru hlutir sem breyta hlutunum svona á, þú veist, í grunninn. Svona smá saman, svona svo jökull sem skríður svona hægt fram. Svo líka bara næstu kynslóðir búa ekki við sömu hömlur og við ólust upp við og það er heilmikill munur. Fyrirmyndina voru náttúrulega, þú veist, það voru náttúrulega dúkkulísanar búin að vera og þannig að grílunar búin að vera, en þær voru svo langt í burtu frá okkur. Það voru eiginlega sko helst þarna konar í risaeðlunni. Þú veist, það var pínu svona issue að Elísa hafi farið að spila á fiðlu, að vera ljósar að spila á fiðlu. Og það var eitthvað svona, það var önnur kona sem gerði það. Já, það var ekki pláss fyrir fleiri en einu. Þetta var alveg fullt af strákum með sítt hár og spila á gítar. Það var enginn að segja að þeir væri allir eins. Og þeir voru alveg allir eins. Þeir voru allir nákvæmlega eins í alvegfötum og allt, en það var enginn að segja þessi er alveg eins og þessi. Þessi ætti að hætta að spila á gítar. Það er kannski aðra svolítið við þessu ennþá, þú veist. Það er ennþá svona kannski ekki pláss fyrir alveg jafn margar stelpur og stráka. En þetta er samt að breytast. Hvað myndið þið segja við þær stelpur sem að langar til dæmis kannski að stofna hljómsveit eins og Kolrössa en þú er ekki út í hann karllæga heim? Bara láta vaða. Já, bara gerð þetta bara. Go for it, sko. Ég er hérna stelpan sem spilaði á fiðlu og teiknaði myndir og talaði aldrei við neinn og var ógeðslega feimin. En ég fann þarna einhvern aðra leið út mér. Og þetta er bara ótrúlegur kraftur sem þú getur fundið í tónlist. Og ég bara hvet alla stelpur til að kýla það. Bara go crazy. Já. Ég meina, ég faldi mig bak við magnarana oft. Mér leiði illa á tónleikum, þá bara Spilaði En maður gerði þetta og svo náttúrulega bara, þú veist, kom þetta bara. Getið þið sagt mér aðeins frá þessum útgáfu tónleikum hjá okkur? Já, þetta er svona endur útgáfu afmælisgleði partítónleikar á Húrra næsta laugardag, 25. nóvember. Það kostaði 1992 krónur og já, við ætlum að flytja dráp bara í heild sinni og nokkur velvalin lög frá tímabilinu önnur. Og hún bara, okkur róð það mikið og við erum alveg róð það bendar. Komið sýnisklega bólku, sko. Þetta verður gerð. Já, við ætlum að reyna að mynda svona stemningu sem var kannski á þetta sumar 1992. Þetta verður bara eitthvað í júní. Það kemur bara fólk hérna, þú veist, bara sem við erum ekki búin að sjá í mörg ár, spái ég, sko. Það eru svona sérstakir gestir frá þessum tíma sem ætla að gera eitthvað skemmtilegt með okkur. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem er fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Icelandair tók í notkun nýtt flugskýli nýlega, en það er sambeitt gamla skýlinu á Keflavíkurflugvelli. Nýja flugskýlið er 27 metra hátt stálgrindarhús á steyptum undirstöðum. Grunnflötur byggingarinnar er 10.500 fermetrar og heildar flatamál hennar 13.600 fermetrar. Í byggingunni er stærsta hafi húsbyggingu á Íslandi en þakbitar milli burðarveggja spanna 95 metra.
Með byggingu skýlisins þrefaldar Icelandair aðstöðu sína til framkvæmdar slíkra stórskoðana og getur því flutt flesta þeirra til landsins, en undan farin ár hefur Icelandair í auknum mæli þurft að leita sér þessarar þjónustu erlendis vegna stækkandi flugflota. Í dag starfa 470 manns á tæknisviði Icelandair, þar af 370 í húsnæðinu við Keflavíkurflugvöll. Stærsti hópurinn flugvirkjar, en einnig að finna þar á annað 100 háskólamenntaðra starfsmanna. Guðjón Arngrímsson, blaðafulltrúi Icelandair, segir að flugskýli sé byggt til að svara vexti Icelandair undanfarin ár og til framtíðar, en greitt aðgengi að viðhaldsþjónustu eykur öryggi og hagkvæmni með því að byggja upp þekkingu á flugvélum innan fyrirtækisins. Sjónvarp Víkurfrétta fylgdist með þegar Boeing-vél Icelandair Grábrók kom inn í nýja skýlið og rann ljúft inn í sérhannaða vinnupalla. Leið við þökkum ykkur fyrir áhorfið, þá minnum við á aðra miðla Víkurfrétta. Vikulegt fréttabala sem dreift öll Suðurnes á miðvikudögum og fimmtudögum, fréttavefinn vaff.is sem flytur fréttir af Suðurnesjum alla daga vikunar, allt árið, já. Og fyrir golfáhuga fólk það kylfingur.is með allar golffréttirnar. Við hvetjum ykkur til þess að benda okkur á áhugavert efni í þáttinn. Það má senda okkur post á vaff@vaff.is. Takk fyrir okkur í þessari viku og við sjáumst hér aftur með nýjan þátt næsta fimmtudagskvöld. Verið sæl.